Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi dimanche, ass d asteɛfu. Ma d kunwi, ruḥet tebḥem akk, ad truḥem, ha, tura i d-tuɣalem deffir n weɛrur n Ccix Lǧameɛ, bien sûr. Kunwi d ass teqriḥt. Ma d kunwi ara iḥemmel Ṛebbi, neɣ ad ken-id-iwali Ṛebbi. Ulac. Anda llan widak? Anda llan akk tineslemt, jamais ad yili wayen yelhan. Kra n wanda tella tneslemt, ḥaca ayen n diri ara yili. Aql-i deg yiwen umkan umi qqaren centre de loisirs. Un centre de loisirs anda les samedis, dimanche, neɣ akka tameddit, les parents ma bɣan ad ffɣen ensemble, ttawin arraw-nsen, ad ten-id-awin ar dagi. Les vacances diɣen ttawin-ten-id ar dagi. Ma yella baba-s ixeddem, yemma-s txeddem, arraw-is en vacances, chaque ṣṣbeḥ ad ten-id-awin ar dagi. D-awin ar centre-agi, ad qqimen tameddit ad ten-récupérer. Xeẓret ay atmaten, ur yesɛi ẓẓerb, ur yesɛi lḥiḍ, le parpaing n 3 mètres, ur yesɛi akermus, ur yesɛi rien du tout. Ulac. Ha-tt-an l'autoroute dihin. Ha-t-an ṭṭwiqan fetḥen. Ha-t-an aql-aɣ c'est un dimanche, y a personne. Ala d akk tewwura n ddjaj. Daxel umadaɣ. Han umadaɣ. Waḥeq Rebbi, a lukan d kunwi ay inselmen, ma teqqim tplanct dagi, ma yeqqim uqermud. A lukan d kunwi ara wen-yeǧǧ abeɛḍ akka, ayen tama-agi, ar d ad tesnegrem, ad terrem d ṣṣeḥra. Ha tiwwura, tiwwura winat n wesɣar, ulac les barreaux n wuzzal, ulac. Anwa i d inselmen tura, d kunwi neɣ d wigi? Anwa yesɛan leḥnana deg wul-is? Anwa yesɛan ayen yelhan deg wul-is? D kunwi neɣ d wigi? Anwa ara ikecmen lǧennet-agi-nwen? Yaxi zeɛma tuẓamem. Tuẓamem akk. Tesɛeddam Remḍan. Ha? Anwa ara ikecmen, ha-t, tiwwura n ddjaj? Aql-i weḥd-i daxel umadaɣ, daxel umadaɣ, nekk d uqjun. Y a rien. Y a rien du tout, y a rien du tout. Lɛar, tzemreḍ ad teddi-terwiḍ kullec. Ma tella ula d la caméra. Puisque d ayagi tḥemmlem, d ad d-terwi. Ha-t-an ay atmaten. Yerna je suis sûr et certain yeččur d le matériel swayes sɣaren arrac, ama d l'informatique, ama d les tablettes, ama d, ha-tt tawwurt n wesɣar, ha-tt. Ha-t-an ay atmaten, un centre de loisirs i warraw-nsen. I wigi kan ara ikecmen ǧahennama, ah. Ha, telweḥ ɣef yiman-ik daxel. Yiwen ur k-d-iqqar zdat, yiwen ur d-tafeḍ aɛessas, ur d-tafeḍ apulis daxel, ur d-tafeḍ agent de sécurité, ur d-tafeḍ iportayen ɣelqen, ur rien du tout. Tesɛiḍ yiwet tplakt dihin, makken ara inin warrac-agi, ad tt-plasin, comme quoi c'est interdit parce que llan warrac, c'est tout. Ur tkeččmeḍ ara, ur tkeččmeḍ ara parce que llan warrac mecṭuḥen, c'est normal. Moi, je trouve ça normal. Wamag, ma tufiḍ-d ulac taplakt-nni, ruḥ-d ɣef yiman-ik, ad tḥewṣeḍ, ad telḥuḍ, awi-d lwacul-ik. Ma tesɛiḍ aqjun, awi-t-id. Ha-t-an un centre de loisirs. Yeɛni, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Awet-as ad tesker tura, Ḥmed Aberkan. Inselmen, lukan ad sɛun annect-agi, 2 jours, ad s-fken 2 jours, isɣaren-agi akk rɣan ruḥen. Lqermud-agi akk iruḥ. Ddjaj-in akk yerreẓ i d-tafeḍ di lqaɛa. Kra n wayen yellan daxel, ama tagi c'est la cuisine, c'est la restaurant, la cantine n warrac-agi. Ur tettafeḍ ara rien du tout. Rien, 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 rien. 2 jours. Les haut-parleurs-agi ufgen, kulci yufeg. Aha, wa inselmen, init-iyi-d. Anwa i d inselmen tura? Ur d-qqaret ara d lekdeb, ah. Iyyaw ad d-awiɣ rebɛa inselmen ar dagi. Une nuit. Rebɛa inselmen kan, algériens surtout, ah. Rebɛa inselmen algériens, ad yili yiwen kabyle, bien sûr, yid-sen. Bac ad t-tebɛen am ikerri. Kulci ad ihudd, ad d-afen ssebba, ad k-inin d lkuffar wagi ad t-ixedmen, ilaq ad ten-rẓen. Sɛan ssebbat toujours. Ma rẓan sɛan ssebbat, ma hudden sɛan ssebbat, ma nɣan sɛan ssebbat, ma sblisin abɛaḍ sɛan ssebbat, ma sserɣen sɛan ssebbat. D axeṣṣar, incroyable mais vrai. Wayen n dir akk sɛan ssebbat. Ḥaca wayen yelhan ur sɛin ara ssebbat. Hatta les tables-agi tura d ping-pong. Wallah, ma tufiḍ-t-id. Bla Rebbi ar d ɛebbin les 404 bâchés. Ad twaliḍ, ggarent-d les 404 bâchés-nni-nsen, s wacu i ttawin akk l'affaire deg yexxamen, ar kulci ad iruḥ. Ha-t-an un petit stade de handball akked le basket. Ma tufiḍ-d la barre n wuzzal-agi, ma tufiḍ-tt-id. Ad ɣzen même lgudru-agi, ad t-ɣzen ar daxel, ad sinin ma yella wacu yellan daxel ahat. Ar wigi ar d afgen. Ma yeqqim-d rien du tout deg-sen. Ad ṣṣeḥ i d-nniɣ, ay inselmen neɣ ala, xas agi d lɛid ar ɣur-wen. Ah, Remḍan-agi ur tukirem ara akk zeɛma. Ulac wi yukren deg-wen. Akummerṣu d amakar, win ad d-iqḍen ar ɣur-s d amakar. Win ad s-d-izenzen d amakar, ẓriɣ takerḍa lmizan, takerḍa iṣurdiyen, takerḍa portefeuille, takerḍa. Anda truḥem, anda truḥem ay inselmen? Ama lbusṭa, ama l'hôpital, ama tella takerḍa. Ma mačči d takerḍa d ahuddu, ma mačči d ahuddu d asefsed, ma mačči d asefsed, de toute façon d askiddeb, d ablufi. Ulac d acu txeddmem n wayen yelhan. Donc tineslemt-agi a Leqbayel, ulac acu wen-d-wwi. Tesɛam ttrebga-nwen d tamelḥant, ick-itt. Tetturebbam, ttrebga n yemma-twen, ttrebga n teqbaylit. Tif tineslemt-agi i d-wwin akka zeɛma, ad kent-id-yekki. Ad k-t-id-yekki tneslemt. D axeṣṣar. D tineslemt ara k-id-yekki. Ad k-tefk ttrebga tneslemt. Ha, axeṣṣar i yeḍran deg iqerray-nneɣ. I kunemti am iqerdunen. Acu kent-yewwin ar wannect-agi? Acu kent-yewwin ar leǧwameɛ? Aha kan init-iyi-d lejdud-nkent ma ttruḥunt tlawin ar lǧameɛ? Ah, ur yerwi ara ccix s rruqya, yessaweḍ armi kent-yettawi taddart kamel ar lǧameɛ. Zik yettawi snat, tlata, zeɛma tehlek, zeɛma s-d-ikkes iḥeckulen, zeɛma ur tettarew ara, zeɛma tura yettawi-tent akk. Taddart kamel yettawi tiḥdayin tilawin. Akka i s-tenna yiwet, tenna-yas: "Bla Rebbi ar d rnuɣ ssmana i lǧameɛ-agi n Lqahra. Ama yella ulac wi yi-d-ixeḍben ad ruḥeɣ ar lǧameɛ-nni n Friḥa." Ɛawed-as ad tekker tura. A ziɣ lexḍub deg i ttruḥunt waqil. Ah! Ṣafi ur tettruḥumt ara ad tẓallemt. Tettruḥumt ar wayen nniḍen. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw. Wa, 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 d axeṣṣar. Tefkam-aɣ taxeṣṣart, tefkam-aɣ axeṣṣar parce que d kunemti d ṣṣeḥ. Anwa i d la base n wergaz? D tameṭṭut. Anwa yettqeɛɛiden argaz? D tameṭṭut. Anwa yessufuɣen leɛqel i wergaz? D tameṭṭut. Anwa yetthuddun argaz? D tameṭṭut. Anwa i s-izemren i wergaz? D tameṭṭut. Acu tettraǧumt ad d-qeɛdemt akraren-agi-nkent? Acu tettraǧumt? Ahna ad ruḥen deg uxeṣṣar. Wa yettu yemma-s, wa yettu baba-s, wa yettu laṣel-is, wa yettu axxam-is, wa yettu arraw-is, wa yettu. Ḥasis akka ṣṣurdi-nni ccix lǧameɛ. Wa ḥeqq Rebbi ay inselmen. A lukan d kenwi i d-ufam akka. Ṛubiniwat-agi. Hata. Ṛubiniwat-agi spécial. Ad s-tekkiḍ akka. Ẓer amek i tceɛlem. Awa ɣelqen waqil. Ulac aman. Sexsin-ten, parce que ẓran ad d-iruḥ ubeɛḍ deg inselmen ad isefsed aman. A lukan ad d-tɛeddiḍ ay inselem syagi. Ar lmux-ik, acu ad d-iruḥen d amezwaru? A wi iqelɛen ssiɛqa-agi ad t-yawi s axxam-is. Ahan tewwiḍ s axxam-ik, umbeɛd d acu ara s-txedmeḍ akka i wannect-agi? De toute façon, ad tqelɛeḍ akken ara yefsed, akken ad tessefsed amkan-agi, umbeɛd mi k-nnan acuɣer, ad legwur i t-id-ixelqen. Ayen akk ad bnun legwur xaṭi. A lukan d kunwi ay inselmen, ttjur-agi tettwalim dagi, bla Rebbi, Muḥemmed, ar ssaɛa, ata d tijdidin, ssaɛa ma qqiment dagi. Ad yuɣal umkan-agi d ṣṣeḥra. Anda tɛeddam? Anda tɛeddam d abaxix, anda tɛeddam d lkarita, anda tellam ya Laṭif. Ay yir zerriɛa, xḍut i la Kabylie tameɛzuzt, mačči akken i tella. A zik-nni cfiɣ ijeǧǧigen, mi ara d-taweḍ tefsut, taɣeddiwt, amek i s-qqaren akk tura, ijeǧǧigen-nni, tixlulin n nnbi. Tixlulin n nnbi. Iruḥ-d hna, iɛedda-d Friḥa, winna n nnbi. Xaṭer di lǧiha akk i tt-lǧemɛa, Cɛufa, Tala n Ẓawec, Cɛayeb, akk din i qwant texlulin. Iɛedda-d nnbi syenna. Yerna d acu, d anser i yenser dinna. Yenser, ɣmant-d texlulin. Yerna umnen. Yerna ttamnen. Agad Rebbi. Maɛlic, maɛlic. Alors, d acu tebɣam? Ad nernu. Ha-t-an tura anda nessaweḍ. Ha-t-an arraw-nkent akk atna di leḥbus, u yerna taɛtuɛat-nni-nkent, irgazen-nni-nkent, u i terram akka, i terram-t d akraren i lecyax n lǧameɛ. Ha? Terram-t, d kunemti a tilawin i ɣ-ifkan axeṣṣar, d kunemti. Tefkamt-aɣ axeṣṣar, rebbit irgazen-nkent. Sakit-tent, ini-as ruḥ mmet wala teqqimeḍ akka, wala d-tegriḍ akka, telliḍ akka, iya, viens. Aḥlil a Rebbi. D acu ara d-nini, ah? Aḥna d akk i leḥbus tura warrac-nkent, yerna itaɛtuɛen-nni akk i tesɛamt, sɛeddayen Remḍan, sɛeddayen lɛid, heddren s taɛrabt, xeddmen ṭṭwabel deg iberdan i lɣaci. Ahan tura lsṭad-nni i d-tewwim akk iɛerbuben, atan rẓan-awen-t akk. Ur teẓrim ara belli ansi ara ɛeddin, axi yenna-t-id déjà, tella yiwet taɣect akkenni n Wayt Mangellat. Ɣelben ajerrad mi ara awḍen. Nneɛma tenger yis-sen. Ɣelben ajerrad mi ara awḍen, nneɛma tenger yis-sen. Kra n wemkan fi ara ɛeddin. D acu d-yeqqimen? Ma xa tḥemmlem akk Ayt Mangellat, tesmeḥsisem-as akk. Ɣas a sidi tkerhem deg wayen nniḍen. Mi lḥaǧa lfen, lḥaǧa d amedyaz, lḥaǧa usefru, lḥaǧa leɣna, ulac, ar ass-a n wussan ulac wa d-yawḍen taqejjart-is. Ayɣer yeɛni, ah? Atan nɣan-awen Lwennas Meɛtub. Acu txedmem? Ar ass-a n wussan ur neẓri ara wi ten-yenɣan. Aha nɣan-awen les jeunes, ur neẓri ara wi ten-yenɣan. Wwin-awen les jeunes di lbaṭel. Di lbaṭel. Ṣerɣen-ken d lbaṭel. Yerna ulac, tessusmem. Ur ẓriɣ ara ayɣer tettettum a Leqbayel. Ɣas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu. Ittak waɛrab iniɣman. Dihi da da la. Acu ara nexdem? Wellah ara ḥeqq Rebbi a wen-d-iniɣ, ama nekkini dayen, je m'en fiche. Nekkini la jeunesse-inu tditerwi. Tditerwi deg wasmi nekcem généralisation de la langue arabe di lakulat. Deg wasmi i ɣ-ttawin s ddreɛ leǧwameɛ, kkaten-aɣ s lfalaqat zeɛma. Iqejjaren akk rrẓen, deg wasmi ɣ-d-wwin ccyax taɛrabt, lluɣa lɛarabiya, s uɛekkaz daxel lakul, nerwa aɛekkaz, nerwa, pour rien, à la fin ufiɣ-d iman-iw di Fransa. Acḥal n tiɣrit i ččiɣ ɣef lluɣa lɛarabiya. Acḥal n tiɣrit i ččiɣ ɣef leǧwameɛ, ɣef Lqur'an Lkarim, lɛar sɛiɣ ssneɣ tiṣurtin ma ssnemt-tent. Par cœur, ma ur ẓriɣ ara acu d-qqarent. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل. Bla Rebbi ma ẓriɣ d acu-t. Bla Rebbi Muḥemmed ma ẓriɣ d acu-t. Aḥin-iyi-d tura, Leqran-agi min kum i d-inzel, neɣ i Waɛrab n ṣṣeḥ, neɣ i l'Algérien kabyle, neɣ i l'Algérien yellan Algérien dɣa. Bla Rebbi ma ẓriɣ d acu. Kečč iheddren taɛrabt-nni, a lukan ad k-ṭṭfeɣ nḍerb-k nsfunzer-k, nqeddem-k s axxam-nwen, ad tesɛuḍ ar lǧameɛ, yerna aha, sefhem-iyi-tt-id a sidi. إنا أعطيناك الكوثر. Bla Rebbi ma ẓriɣ d acu-t. Mi atan daxel uqerruy-iw, s uɛekkaz. Neḥfeḍ-itent. Neḥfeḍ-itent, mačči am les récitations-nni n zik, Iṛumyen. La cigale et la fourmi, neɣ creuser, fouiller, bêcher, où la main passe repasse. Tesɛa lmeɛna, tesɛa lmeɛna. Fehmeḍ? Sɛant akk lmeɛna, ayen ɣer akk ar Iṛumyen akk yesɛa lmeɛna. Ayen i ɣ-sseɣren wigi bla Rebbi ma yesɛa lmeɛna, d'ailleurs la preuve atan. Atan lebḥer ččur, yeččur lebḥer d arrac-nneɣ ad reglen ɣef tneslemt-nwen. A mačči ɣef ddewla i d-reglem, ẓriɣ mačči ɣef ddewla n Lezzayer kan i d-reglem. Ad treglem-d ɣef tneslemt-agi i d-texleq ddewla n Lezzayer di tmurt-nneɣ. Terra-ken d ilibuḍen, d isebbaḍen. Terra-ken d iklakiḍen. Ulac acu wen-teǧǧa tneslemt. Wamma deg ddewla d lɛibad. Lukan mačči d tineslemt-agi, ata tekkrem-d. Ata tesseɣlim-ten. Mi ttkellixen-ken s tigi. S tneslemt. Aḥna muslimin. Ala, mačči muslim nekkini bac ay tekkseḍ yemma neɣ baba. Ala, je suis pas muslim nekkini. La religion, tu vas pas me la forcer. C'est à moi de choisir. Sɛiɣ yiwen n Rebbi kan icek-it. Iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t. Ittɛuzzu-yi, ttɛuzzuɣ-t. Rebbi ay tḥettmeḍ keččini, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Rebbi ay d-tḥettmeḍ keččini, surtout d aɛrab, ur t-ḥwaǧeɣ ara akk ad d-iqerreb ar lǧiha. Xaṭer mačči yiwen ubrid nekk yid-s, mačči yiwet tmeslayt nekk yid-s, mačči yiwen uxemmem nekk yid-s. Ur nesɛi ara les mêmes coutumes, les mêmes traditions, akked Rebbi-nwen kunwi ay aɛerbub, ay inselmen. Rebbi-nneɣ nekkni d aqbayli icek-it. Yesɛa ṣṣwab. Rebbi-nwen il est violent. La preuve, nerwa tiɣrit asmi neqqar. I lluɣa lɛarabiya, akken ad d-yaweḍ urumi ad ɣ-isɣer, ad tt-iwqeɛ yiwen ufeǧǧeǧ n wudmawen n warrac-nni akk deg yimdukal-nni neɣ akk ukud neqqar. Yuɣal-d akk le sourire-nni, yuɣal-d akk. Mi ara d-takiḍ ṣṣbeḥ, ad d-temmektiḍ belli ssaɛa tamezwarut neɣ snat swayeɛ timezwura, lluɣa lɛarabiya ɣer ccix flan, ar ccix Ṭaher Abu Ḥemmu, ah ya ddin n Rebbi, tanyirt-ik tekres, bla Rebbi ay atmaten ar yiwwas ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ḥafi ar lakul. Tellement déjà ttxemmimeɣ ɣef tiyita n ccix-nni. Warnu-yas les sandales ukawatcu, ẓer deg unebdu d tidak i nettlusu, après ttrasint deg iqejjaren-nneɣ, ar ǧeɛleɣ lsiɣ-tent, tuffɣa n leɛqel. Armi d-ntun idɣaɣen deg ubrid. Ɛeddaɣ akken kecmeɣ lakul, yiwen ur ifaq ara belli ḥafi ruḥeɣ. Ḥaca nekk i ifaqen i yiman-iw, xaṭer ntan-iyi-d akk iẓra. Iwacu tura tesserwam-aɣ tiɣrit, tewtem-aɣ armi dayen, ala sidi, tefkam-aɣ axeṣṣar s lluɣa lɛarabiya-agi-nwen. I wass-agi lluɣa lɛarabiya-agi-nwen, d acu texdem di tmurt? Ar l'Algérie tout entière, iwacu-tt? U yerna ma yella nekk d aqbayli, ayɣer ay terreḍ d aɛrab? Nekkini truḥeḍ-d ar ɣur-i d aɛrab, ur k-ssiyaɣ ara kkreɣ d aqbayli. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d aqbayli, mreḥba. Ma tebɣiḍ ara, nekk ad k-in-ihedren s taɛrabt-ik. Nekk ara yuɣalen d aɛrab deg umkan-ik. Eh, ya ddin Ṛebbi. Aḥlil. Agumma ad fehmeɣ lfelsafa-agi. Tanemmirt akk i Leqbayel i mazal ṭṭfen laṣel-nsen. Ttḥadaret iman-nwen. Twalam anda yewweḍ Crif Mellal. Twalam anda d-yeggra Meɛtub Lwennas? Twalam anda d-yeggra terbaɛt-nni n Ɛmiruc, Lḥusin Ayt Ḥmed d la clique-is arkul, d Ɛebban Remḍan d wayeḍ? Yenna-d yiwen awal, ackit. Wellah, a lukan nnbi d aqbayli, ar yiwen waɛrab ma iruḥ-d. Ar d-ruḥen akk leǧnas. Ad uɣalen d ineslem, parce que Muḥemmed d aqbayli. Ar aɛraben ma kkan-tt-id ar ɣur-wen, ma ddan-d akk lǧiha-nwen. Kunwi a Leqbayel ad tabaɛem iɛerbuben. Xemmet ciṭuḥ a ddin n Ṛebb, xemmet depuis, xemmet kan i 62 ar ass-agi, d acu d-rebḥem? Rebḥem-d leǧwameɛ daxel n tudrin, suffɣen akk arraw-nwen à la débauche, suffɣen akk tiḥdayin-nwen à la débauche, teččurem d les brigades, la gendarmerie, les polices, ad s-tiniḍ di lḥebs i telliḍ. Ḥaca lḥebs ad tafeḍ annect-agi. Iɛessasen. Iwacu iɛessas di tmurt-iw? Ad t-xeddmen nutni, wa t-ḍellun i tmurt taqbaylit. Aḥuddu aḥunu fell-awen, tanemmirt, d aya ad d-nini.